Zion, behold thy king cometh unto thee, humble and meek. Honor to the Lord, Son of David! Master, you are the hope of Israel. You are our prophet and our savior! Blessings to the healer of the sick. You have come to deliver us. Jesus of Nazareth, King of the Isaiah said, Jerusalem, daughter of Zion, behold thy king cometh unto thee, humble and meek. Honor to the Lord, Son of David! Master, you are the hope of Israel. You are our prophet and our savior! Blessings to the healer of the sick. You have come to deliver us. Jesus of Nazareth, King of the Isaiah said, Jerusalem, daughter of Zion, behold thy king cometh unto thee, humble and meek. Honor to the Lord, Son of David! Master, you are the hope of Israel. You are our prophet and our savior! Blessings to the healer of the sick. You have come to deliver us. Jesus of Nazareth, King of the Isaiah said, Jerusalem, daughter of Zion, behold thy king cometh unto thee, humble and meek. Honor to the Lord, Son of David! Master, you are the hope of Israel. You are our prophet and our savior! Blessings to the healer of the sick. You have come to deliver us. Jesus of Nazareth, King of the Isaiah said, Jerusalem, daughter of Zion, behold thy king cometh unto thee, humble and meek. Honor to the Lord, Son of David! Master, you are the hope of Israel. You are our prophet and
nami dot remaja na posubulung, alan yang masuk ma barisan prosesi, jonjong maita salutna, laos mandadahon bulung ni palem. Ayo. Udah. Hosiana, pinuji ma naro marhite-hite goar ni Tuhani. Pinuji Maharaja ni amata Daud na naengro, Hosiana ma digijangan. Hudul mahita laos marede mahita sian buku ende nomor 10 pitu. Jaya
Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todli porbadia, na tumopalangi dohok tanoon. Amin. Asi maroham diau ale Jehoba, aitar gogok doau, maras dorohaku dohok dagikku. Alai yang goau, tuho doau marhaporusan ale Jehoba, nikudo hodo debataku. Marguru tutangamu do aka parsoryoki, sai palua maau siat tangan yaka musuku, dohok sian aka nama ngelotongi au. Ale Jehoba, sai unang paura kahu, ai hodo na hujau, sai palua mau marhite-hite hati gorammu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale yamanami na dibanui gijang, disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaun ni si bolisi. Sai padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpede pami di bagasad dosa, alai asa monak kami saha ro di ujung, jala asa mardami hami saleleng di tanoon, pai masahat kami Tuhan uluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mamu. Maredde mahita sia bukedde nomor 504 ayat sada dohot ayat tolu. Tangi hok kamu ma patik ni debata ima sian pasal menu ono puluwalu ayat 5. Ede hok kamu ma debata puji hamu ma guarnai palet desamu ma dalat di imada namar hureta di halongonan Jehoba do guarna jala marolopolok mahamu di jolona. Ido sahakna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahu patik nai. Ale Tuhan debata saya pergugui maha maulaun nabar patik. Amin. Mare dem haita sia bukedde nomor 424 ayat sada dohot ayat 2.
Tato poti madosatta tujolon di debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Para sirohana semurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohok pangalusion nami na gudangi di jolom. Tata pami marhite-hite asin roham. Jala sesa madosa nami saluhut na ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tangi hok kamu ma baga-baga ni debata taringok tu hasesan ni dosata. Isebe manguluhon akana pinilik ni debatado nama mitori. Isedo nama dabu uhum hamagoan Kristus Yesus donong mate alai dadaholani. Naung mulak mangolu do jala di siamun di debatado ibana mangodihok kita. Hasang apa ma di debata na dikicang. Amin. Dulu mam. Marede hita siap buku eder nomor 170 lalu ayat 1 dohot ayat 2. Hata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di pasalmen 72 mamuka siana sada rodia 10 sada. Ale debata sai pasaha maaka panguhummu tu rajai jala hati gorammu tu anak ni rajai. Asa marpar buehon hadamion akka dolok di bangsoi jala maruli hati goran akka robean. Sai homa dihabiari halak saleleng adong mataniari jala salelek tarida bulan marsudut-sudut. Martunasi ma diakarinai partigori jala manibuk buk hadamion rodi naswadong bebulan. Jadi ibana mengarai siapa satu jasian berkaiti satu di akak ujung utama. Iko marsobba di jolona akka pangisi ni halongonan jala dilatan ni akka musuna orbuk.
Bani Raja Sian Tarsis do Akapulo Masoma Raja Sian do Ethiopia Manadon Suwainya. Jala sobon ni sudi raja ibana, luhut do akaparbegu mangoloi ibana, ido sahatna, martua do natumangihok kata ni debata jalan no peopsa. Amin. Marede hita sia bukedo nomor 120 sada, ayat sada dohot ayat 5. Taha tidak maha porsea tai, sohon na hita tidak kon ni dongat tasa porsea di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di dibaca Jehova, ido ama pargoko na suatu dosan, na tumapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, iman na tudumuhon ni si Maria, dagabe-gabian siatot di perbadia, adorang suahabubuhan. Ido tuhata na tuman na bernit di panguman ni silatus na mata tarbajol doi bana di hau pinar silang na tuat menurut oru dung ditanom na mulak mengului dari patuluhon na manaik surgo undul siamun debat jahau amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pai mamulak sokok tutanoon manghumi halak na mengulu do na mate. A porsea di tod di perbadia jala dok sara huria na badia huria hatopan nelak Kristen akka na badia dot ya sen dosa dot ya tayo na madok mulak magulu dusuk daging nelak nong mate dohot dia holuan na surasuda. Amin. Ede puji-pujian sian paduan suara kesia.
Tabege matikting di huriatta di bagasam mingguan. Tikting di Huriata Minggu tanggal 24 Maret tahun 2024. Naparjolo, Guarni Minggu Sadarion Ima Minggu Palmarum, topik idama naro rajami manopoton ho. Napaduahon, padidion nabadia. Hari Minggu tanggal 7 April 2024 di Parmingguan Basa Batak pukul 8 WIB. Nanengro patu pau ni huriata do padidio nabadia tu iana kota ni huriata. Pinangido tu natoras naneng mandaftaron iana kota asa mangisi formulir pendaftaran. Napatulhon pertanggiangan sektor. Di hari Senin tanggal 25 Maret 2024 pukul 10 walu di Patupa Huriata do pertanggiangan sektor Godung na ni hasu toni keluarga Elias Hutahayan inang boru nenggolan maringanan di serbaguna A na ni uluhon ni pandita liston butar-butar. Dari Sabtu tanggal 30 Maret 2024 pukul 10 sadawit di Patupa Huriata do pertanggiangan sektor Saroha na ni hasu toni Nyonya Ros Panjaitan boru Syagian, Nyonya Verba Tobing boru Pasaribu, Nyonya Rauli Pardede boru Hutal Soit, dohot keluarga Situa Dona Sitohang inang boru Nababan, maringanan di Jalan Cilandak Tengah Raya, RT 00 Sada 02 nomor 15, na ni ulohoni Pandita Luhut Simbolon. Napa opaton seksi perempuan. Dalam rangka bulan Pareon seksi perempuan di Patupanasida acara Ima Saderion Minggu tanggal 24 Maret 2024 di Patupa seksi perempuan do Basar Makanan maringanan di halaman gereja. Di hari Minggu tanggal 30 Maret 2024 pukul 10.30 sahat tunasipul di Patupa seksi perempuan do lomba mini choir antar sektor dohot perayaan parheheon seksi perempuan. Napa limahon reflection booth. Disiapon panitia paskai do Ima reflection booth manang pojok perundungan pribadi tersedia di Jolonegara Jata. Napa onompon penggalangan dana Paskah. Sadarion Minggu tanggal 24 Maret dohot 30 Maret 2024 nanaingro di Patupado penggalangan dana Paskah na di Patupa Dung Sipul Jamita mardo mutusi tagan sojamita di padalan do tolukat tompelean Ima Sada A Sada B dohot 2. Na papituhon ralat warta pertemuan dohot PA Parhalado pensiun natar surat di hari Minggu tanggal 21 Maret 2024, Gabe Minggu tanggal 28 April 2024, tuan rumah Amang keluarga Situa LO Syahaan Inang Boru Marpaung. Na pawaluhon kegiatan pasion dohot perayaan Paskah 2024. Sada, hari Selasa tanggal 26 Maret 2024 pukul 10 siawib, Ima ibadah Pasion Parjolo 2. Di hari Sabtu tanggal 27 Maret, hari Rabu tanggal 27 Maret 2024 pukul 10 siawib, Ima ibadah Pasion Paduahon. Hari Kamis tanggal 28 Maret 2024 pukul 10 siawib, Ima ibadah Pasion Patulhon. Hari Jumat tanggal 20 Maret 2024 ibadah Jumat Agung Laos diuduti dohot marulaon nabadia di Ganop Parmingguan. Ima pukul 8 WIB Parmingguan Basa Batak di gereja, pukul 8 WIB Parmingguan Bahasa Indonesia di Serbaguna A, pukul 10 Sada WIB Parmingguan Bahasa Indonesia di gereja diuduti marulaon nabadia, pukul 10 opat WIB ulaun nahohom di gereja. Naparpudi pukul 10 WIB
Parminggon Bahasa Indonesia di Gereja Marulaon nama dia. Hari Minggu tanggal 21 Maret 2024 pukul 5 WIB ibadah Paskah subuh Manang Buah Buah Ijuk. 6. Hari Minggu tanggal 21 Maret 2024 Pesta Perayaan Paskah Naparjolo. 5. Pukul 8 WIB Bahasa Batak Dohot Parheon Seksi Perempuan di Gereja. Pukul 8 WIB Bahasa Indonesia Dohot Parheon Seksi Perempuan di Serbaguna A. Pukul 10.30 WIB Bahasa Indonesia di Gereja. Pukul 10.06 WIB Bahasa Indonesia di Gereja. Nah, 7. Hari Senin, 1 April 2024, pukul 10 siang WIB, Paskah Paduahon. Nah, Pasiahon, selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Hari Parbagason. Para halado dohot ruas ni huriata pasaton selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Hari Parbagason, tu sude ruas ni huriana tubuh, manang marbagas di tanggal 24 Maret, sahat tu tanggal 30 Maret. Saya tuhata ma nama masu-masu. Molotung adong ruas ni huriata nasota surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di Pabua Matuganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Napar Budi. Aka titing nasoni jahaon hombat tu titing cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima sahat titing di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingot bema nangyakon tu joloni tuhatta. Ede puji-pujian Saint Glorious Choir.
Marede mahita sia buku ede nomor 132 mamukan ayat sada laos tapasaha ama peliata sada A, sada B, dohot na paduahon. Ama pedegano na
Martang yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti akate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Ada orang so hujah hami hatani di bata napar jolo macelas roha teh. Jadi madok melihat mahami di pangaradion ni panitia pasca dia kasude nadong di son dohot naking aka prosesi dohot na didukung aka amanginang parhalado. Melihat amanginang dohot tong adong naking paduan suara Kesia, Glorious Choir, dohot pelayanan musik macayuli sude melihat tuhita salutna. HKBP Kebayoran Baru nahina holongan di bagasan Yesus Kristus hata ni debata tuhita disadarion di Minggu Palmarum denek dosian Evangelium ni si Matius bidu 20 sada mamuka ayat sada sahak rodi ayat 10 sada songonoma didok disi dungi laho madapoton huta Jerusalem sahak manasida tu sosor Betpage mardonokon dolo jetun. Sianima disuruh Yesus sesianna dua halak. Ninnama lau mahamutu sosorna di jolomunaan. Mamitor jupang hamu madisi tabat halode sada rap dohot anak-anak. Har-hari jalatogu hamu mai tuau. Jadi molotung adong nama dok hatana tu hamu alusi hamu ma. Nariko doi di Tuhani. Dungi pitor loason nama. Alai masa pesi songoni asa jupang na hina tahun ni panurirangi. Pabuahamu ma tu borusion idama naroma rajami manopoto nalabok dorohana halode do hudulanna dohot anak ni halode boban. Dungi lau ma akasisiani patupahon na ni dokon ni Yesus tu nasida. Dibuan nasida mahalodei dohot anakna dia pehom ma ulos nasida tu gijang na laos di pahudul ma Yesus tu atas nai. Debas yang natoropi pahebakon ulos nasida tu dalani na debanari manalihi akaranting ni hau jadi di paserak kotusi. Alai sude natoropi akan dijolona nang namangihus siapudipe mangolopolopon Hosiana di anak ni Raja Daud pinasupasu ma naro marhite goarni Tuhani Hosiana ma digijang. Jadi di dabongoti ibana tuhuta Jerusalem gaorma nasahutai akanin nama isedo halaki. Jadi di padok natoropi ma Yesus panurirangi doi nasian huta Nasaret na diluat Galilea lausido yang go sahatna. Hurian itu hata manginang dohot akan tua-tua namin adong dison nungatakas molo di Minggu Palmarum songon naking di prosesi na marningot dohita obar tu Matius bidu 20 dan naking natajaha marningot habobongot ni Yesus Kristus tu Jerusalem. Jadi ada orang so masuk ibana tu kota Jerusalem songon naong naking ta dramatisir alai asal lebih dramatis wilala adong dope di pamu bulung ni palemi tahe molo tajahan naking do denggan wilala adang mungkin Hosiana ada nada semangat di sana Hosiana jala mungkin dang rapak nasida madokon hosanai kan itu molo hita ve non rapak hosana naung setting adokan alani liturgi manang agenda na mangatur honi alai ta coba maju mendramatisir na parjulo tadi maju bulung ni palemi tadok dak pola rap alai hirana taingo ma peristiwai di bagasan parningotata hirana Roma Jesusi jala tadok koma Hosiana sada dua tolu. Jadi boy rapa ate tadani
Tadani doita saroha sudi sapikiran ate moliate ma amanginang. Jadi boy tagabarhon di bagasan pikirata arak-arakan nih na bahasa Indonesia kan. Arak-arakan tentu tidak terlalu rapi, saudura songoni alai acakadul. Dolma dong hosiana pinuji ma naro di bagasan Tuhani. Jadi hira-hira songoni ma nanaeng tataringoti muse di bagasa tikyo. Jadi disuruh Yesus dua hal sesian ni adong disan halo de buat tamu mai dibuat nasida mai di apehom ma ulus nasida digijang ni halo di pahudul main nanaking Yesus digijangi na asing adong nama bayan ulus nasida tu akadalani na asing na adong na manalihi memotong-motong ranting lalu diserakon, dipaserakon disi. Kira-kira itu yang kita ingat. Molon waing lebih modern di bahan songon red carpet mara. Simple, elegan, hira-hira songoni. Tadani hamai. Tadani jolma manang halak nanaeng tatomu-tomui ima orang penting. Kan begitu ya. Itu tandanya bahwa orang yang datang ini bukan orang sembarangan. Orang penting. Nah, tapi di dokon naking dia 10 sada Yesus panurirangi doi. Oke ma, moloi di suraton berdasarkan kesaksian-kesaksian yang ada pada saat itu. Alai amang inang dohot natutonami tung manat do di suraton akka panurat evangelium mulai sian Matius, Markus, Lukas, Yohanes tung manat jala di pamanat nasida do ditiki na manuraton peristiwa natagoarin waeng Minggu Palma. Jadi adong ma hira-hira tolu peristiwa na berbeda ditiki na terjadi peristiwa ini. Anon na parjolo ima peristiwa na kontradiktif yang berlawanan. Na paduahon ima peristiwa na plot twist. Molo hea hita pasti jodoh hita misalna adong nataida ka film sinetron adong istilah plot twist ima na patadahon plot manang alur carita na yang tidak terduga-duga, naso panagaman. Iman napa duahon. Jadi naparjolo naking peristiwa kontradiktif, naparjolo peristiwa kontradiktif, napa duahon peristiwa plot twist, naparpudi ima peristiwa penggenapan. Manang pasauton naung sinurirakon akka panurirang di padan Narobi. Naparjolo masuk maita naparjolo. Harus kita akui jala tahati dakon peristiwa na faktual do na terjadi di TKI. Hati hai. Alai taboto do nuaeng taboto ay dihirim nasida do asa gabe Mesias politik Yesusi. Kita memahaminya sekarang seperti itu. Nah dihirim nasida do Yesus gabe Mesias politik. Songon naung hea masa di tanah Mesir ada tokoh Musa na paluahon nasida siat tanah Mesir alai mungkin hera Daud Musa enon pajongjongkon sadahara jaon na naing paluahon nasida sian kuasa manang penjajahan Roma alai. Jadi boi tabayak ko namanginang molosonari hita naking Minggu Palm tadokon naking hosiana konsep cara berpikir tak tudos ngados bedoho Bibelon. Memang Yesus dada gabe Mesias politik. Alai ikon taingodo ditiki terjadi peristiwa dang songoni dang diboto nasida dang adong pangetusi jaladang diboto nasida naik mate nama Yesus di hari Jumat Agung yang kita rayakan dang diboto nasida tidak ada pengetahuan tentang itu
kita do nuaing taboto mai. Jadi ikut tabayako do songoni diripu nasida dihirim nasida Roma Mesias politik nanaeng paluaho kita sian penjajahan Rom. Alai tung daodo pikiran ni aka jolmai sian pikiran ni debata. Daodo sakap ni jolmai sian sakap ni debata. Molo harajaon ni portibion ope nga taboto sudi gudang na taboto yakin doau amanginang molo harajaon ni portibion ima harajaon na ikon jalan na sewajar na mamake kekuasaan politik koalisi dohot kekuatan militer lao menghadapi akan masa menghadapi peristiwa faktual nanaing siadopon nasida. Memang begitulah kerajaan dan bangsa-bangsa di dunia ini. Alai, itulah yang sulit dipercayai oleh banyak orang. Bahwa cara Tuhan selalu jauh berbeda dengan cara manusia berpikir. Sulit kita bisa mempercayai ketika bangsa Israel dijajah di Mesir, mereka bisa bebas tanpa kekuatan politik, tanpa tentara. Sulit. Baikon adong maka surdadu. Do aka nasing nai. Alai di doko debat ada pola hamu au pe namar porang. Saya akan memerangi Mesir. Kalian ikut saja perintah saya. Imana maol nyatusan ni aka jolmana di portibion. Jadi di Soma jumpa kita peristiwa na kontradiktif na king, peristiwa kontradiktif. Jadi dihirim nasida asa gabe partogi jala ulu balang Jesusi dinalau pajongjongkon harajaon di tonga-tonga ni portibion HP harajaon banua gijang do nanaeng di pajongjong Yesus. Kontradiktif. Dihirim nasida asa adong hagaoron mangalorom HP nama buat damai do Yesus di hitamanisia pardosa. Jadi peperangan yang sesungguhnya dalam kerohanian kita adalah peperangan antara manusia dengan Tuhan karena ada dosa. Di situ kontradiksinya. Dihirim nasida asa diuluhon Yesus lahomar porang manaluhon Rom HP na manaluhon huasa dosa dohot hamate do Jesusi. Ope gabe sada kontradiksi maon ditiki terjadi peristiwa nataguari Minggu Palmarum. Ada kayak HUBG sada sukun-sukun yang sifatnya mana lebih dulu ayam atau telur. Alai dadai suku-sukun nih. Adong masuk sukun nah ya HUBG dia na parjolo na jumolo tapature. Sistem do manang halakna. Kan? Molo tadok kon sistem, molo dang adong halakna burju bua bainon nasida mambain sistem na dinggan. Molo gudang do piaka naso dinggan di pabahenan di jolme. Molo tadok kon misalna ya orangnya dululah. Alai gabe maul doi molo dang tubuh sian sada sistem nauli nadenggan songo dia paroroni halak nadenggan molo dang sian sistem nadenggan. Contoh alai dang selalu terjadi songone. Contoh di sada keluarga, sistem keluarga kita punya sistem dalam keluarga, ada aturan-aturan, ada kesepakatan gitu ya. Untuk membuat suasana kekeluargaan itu baik, sistemnya berjalan dengan baik, mana yang lebih dahulu? Sistem itu sudah ada kian atau orangnya dulu yang harus dibenahi atau diperlengkapi? Nah, suku-suku no namang inang buido gabe hera-hera imana king. Mana lebih dulu telur atau ayam? Songo dia do patureho portibion namanginang, patureho bangsaon.
Sistem do parjolo manang halak na molo dibae pe sistem saya dong do yang mulai diputar balik, dicari kelonggaran akhirnya bisa. Alai molo adong pejol mana denggan, alai sistemnya belum terbangun. Maka itulah rahasia Alkitab. Amang inang na tuo nami. Ima sada rahasia ni Alkitab. Na ikon Roma intervensi sia gijang, sia banua gijang, ima debata marhite Tuhan Yesus. Tidak ada jalan lain. Mengharapkan sistem sampai kapan? Mengharapkan orang sampai kapan? Na ikon Roma debata mengintervensi lao paulihon jol maido parjolo. Baru pe mabainuli aka sistem na adong. Imana parjolo peristiwa kontradiktif. Gabe boima, gabe perenungan di hita amanginang. Boima tarenung-renungkan nanti pulang dari gereja ini. Kita pastikan bahwa hidup kita tidak berkontradiksi dengan pimpinan Tuhan. Takas sabota teh dihirim nasida. Ado, HP sakap ni debata dang. Dang tusiho, bahasa ho tusi. Maka ini menjadi perenungan pra Jumat Agung dan Paskah. Kita harus merenungkan, jangan perjalanan hidup kita berkontradiksi dengan kehendak Tuhan. Napa dua hon ima peristiwa plot twist. Yesus tahu bahwa jalan ini adalah jalan yang sepi. Saya mengajak selalu ya, kita ingat bayangkan tadi songonaking Hosiana, Hosiana, songoni ate rame sekali arak-arakan. Alai di boto Yesus do, naso dia tusinasida do. Aka ahana naing masa tujolon nari. Yesus tahu bahwa arak-arakan ini nggak tahu mereka apa yang akan terjadi. Jadi ada semacam jalan sepi di boto Yesus do naso dia tusi natorpi. Aha nana yang masa. Jadi bisa ada satu perasaan Allah 100% manusia do ibana, 100% debata do ibana. Berarti ada perasaan seperti itu. Mereka bersorak-sorak, tetapi sebenarnya mereka tidak mengerti apa yang akan terjadi. Dungi macai menarik di tiki huparadehami jami tahun diulah ko Yesus do hata naking dina didok nasida Hosiana di anak ni Raja Daud. Macam menarik doon tuhami di Matius bidu 20 tolu ayat 37. Didok madisi jala bege hamu amanginang dakkolan hata-hata naharuar sen Yesus. Ale coba kita menyelami situasi emosional yang ada di dalam diri Yesus ketika mengatakan kalimat ini. Didok ibana ma ditatap ibana hota Jerusalemi didok ibana. Jerusalem, Jerusalem dibunuh hodo aka panurirang jala didangguri hodo akana sinuru manopoto nung ngapigahali na yung papungok donian akanak mi sobokod pidong na papunguhon anak na tutoro ni habong na alay dangdung olo hamu. Bahasa Indonesia, Yerusalem, Yerusalem, dia menatap sebagai Tuhan dan sebagai manusia. Dia tahu sejarah panjang dari kota Yerusalem ini. Engkau yang membunuh nabi-nabi dan melempari dengan batu orang-orang yang diutus kepadamu. Berkali-kali aku rindu mengumpulkan anak-anakmu sama seperti induk ayam mengumpulkan anak-anaknya di bawah sayapnya. Tetapi kamu tidak mau. Dungi di doko Yesus ma dia 30 ai hudok matuhamu naso idau muna beau Yesus olak nion paima dohonom muna pinasu pasu manaro marhite hite guarni Tuhani.
Apa artinya mengenang? Yesus sedang mengatakan, sudah beribuan tahun Allah selalu mengingatkan bangsa yang dipilih ini supaya mereka kembali dan selalu ikut dan taat kepada pimpinan Tuhan. Tetapi mereka nggak mau. Dang diului nasida. Saitong do manoba debatana asing debatasi leban. Saitong do diulah hajahatoni. Jadi molohita nabui tabahin gabe refleksi audang puboto ate amanginang mungkin adong do songoni nata adu pinuaeng adong yana kota pahoputa manang anggita hahata manangise pei jojo tapakulingi jojo talehonaka si paingot alay dangulo ibana tumangihon hatata. Setahun, 2 tahun, 5 tahun kita berulang kali ayo ke gereja, dia nggak mau. Ada perasaan yang haru di dalam diri Yesus karena dia melihat bahwa waduh, kita mungkin setahun 2 tahun, tetapi dalam sudut pandang Allah beribu-ribu tahun ia mengingatkan manusia. Dongan saha porsiaon. Di dia ma peristiwa plot twist na ima na anon tataringoti muse di Jumat Agung. Diri punasida nagabe raja alay bah idea do. Da ibana do natatomu-tomu hati-hai dihabobongot na masuk tu Jerusalem, bahasa mana gabe diparsilakon. Ada plot twist. Di adopan di debata dang plot twist goarna. Bukan alur cerita yang tiba-tiba berubah mendadak Tuhan gak tahu loh kok mati. Bukan. Ala memang ido skenario, ala ido naung sinurirakon akka panurirang. Bahwa sudah dibuatkan bahwa akan ada Mesias yang harus mati supaya ada jalan keselamatan, supaya kita tidak mati binasa karena dosa-dosa kita. Ima plot twistna amang inang. Jala di somata ida otik do na olo mangihuto Jesusi sahatu anon tuhau pinar silangi. Sedikit sekali. Ya sudah termasuk kita, tetapi kalau dibandingkan dengan jumlah orang di seluruh dunia ini kita sangat sedikit sekali. Kalau kita bayangkan kita harus mengikuti Via Dolorosa itu, molotung pehita hadir nama ngulu di bagasatiki, belum tentu kita mengikut sampai ke depan salib itu, belum tentu. Bisa jadi saya adalah orang yang juga berteriak salibkanlah dia. Nggak bener nih. Kirain mau nyelamatin kita, hehe gitu ya. Bisa saja seperti itu amang inang. Oti do jolma na olo mangitu Yesus ala di boto nasida do naso adong laba material, laba finansial dinalaho mangitu Yesusi. Mereka berpikir kalau mereka dibebaskan maka pasti ada pemulihan ekonomi dong. Tapi enggak, ternyata plot twist. Ternyata ditangkap dan nanti akan dieksekusi. Maka tidak banyak orang yang mau mengikuti Yesus karena memang sulit mencari keuntungan finansial dan material ketika mengikuti Tuhan Yesus. Molo misalnya taida mah misalnya aka sisianai ayahama labana. Ayaha mana gabe pangomo di nasida, danga dong, ay mate do nasida. Tidak ada selain dari warisan iman yang mereka turunkan sampai pada tahun 2024 ini dan mungkin akan terus. Tidak ada alani amanginang asa unang gabe plot twist di hita
molo taihuto pe Jesus taingot toktong dang nagabe pangomuan dina taihuto Jesus malah justru molo hebar tu bibel natajahan aking idok do disi akan narikot tutuhani kan ido amanginang di ayat 3 jadi molotung adong nama dok hatana tuhamu alusihamu ma narikot doi di Tuhani. Jadi kalau mengikuti Yesus justru kita memberikan walaupun dalam konsep persembahan kita tidak pernah memberikan, kita hanya mengembalikan apa yang sudah kita terima dari Tuhan. Jadi nama ngalehon aka narikot tutuhani do molo tahitun Yesusi. Makanya kita berjeri lelah mengikuti Tuhan. Ya, amanginang sintua, parhalado, panitia pasca, pelayan musik dan lain-lain. Kita semua harus memberikan tenaga kita, harus memberikan waktu kita. Akasinadongan, naboi, tapatupa, laho mendukung pelayanan, pengembangan kerajaan Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Tarlumobi ma di Kebayoran Baru. Molotung pe ikon talehon godang tikita gogo dohot sinadongata ala ima narikot dituhatai ditiki saunari asa martabataba bilangan ni jolma nama dada Yesus dohot namar sobbatu ibana tarlumobi mai martaba ma bilangan tu HKBP Kebayoran Baru. Napatoluho namanginang jalan naparpudi ima peristiwa penggenapan pasauton naung sinurirakon aka panurirangi. Jadi peristiwa yang sudah dinubuatkan oleh para nabi. Peristiwa aka sinurirakon aka panurirang di Padan Narobi. Otipe hutaringoti tuson. Peristiwa palma natataringoti sadarion terjadi di tanggal 10 bulan Nisan. Itu kalender mereka ya, kalender kita tidak. Kalender kita bulan apa? Maret atau April. Jadi tanggal 10 bulan Nisan. Jalao namanginang kita perhatikan bahwa Allah menuliskan sejarah itu enggak sembarangan. Akurat. Molotajaha 2 Musa bidu 12 ayat 3 doho ayat 6. Molo tanggal 10 Nisan ahama artinai. Ahama lapatan na tanggal 10 Nisan di Nasida di ala Yahudi. Ima ari pangaradeo biru-biru doho akana asing paimahon asa seato di hari 10 opat di bulan ini. Ada apa tanggal 14 bulan Nisan? Mereka akan merayakan Paskah. Alai dalam konsep keagamaan Yahudi, dada Paskah nasongo kita teh, ngatabote. Namarningot haluaon ni bangsoido, sian tano Misir, ima peristiwa Paskah. Alai di surat to di 2 Musa bidu 12 ayat 3, molodung ro tanggal 10 bulan Nisan. Persiapkanlah domba-domba persembahan untuk siseaton, untuk disembelih di hari Paskah. Maka kedatangan Yesus ini peristiwa di balik peristiwa yang tidak dilihat orang pada waktu itu, tetapi kita lihat pada hari ini adalah taidama debatasa dirido na paradehon biru-biruna nalao siseatonna gabe dalan haluau tuhita. Allah sendiri mempersiapkan dombanya yang kudus, yang tidak bercacat celah. Dia sendiri yang menuntun ke dalam Yerusalem dan tidak keluar lagi setelah saat itu untuk dipersembahkan di Jumat Agung nanti kita rayakan. Di sanalah anak-anak nasasadai di pelehon asa malua hita sian akadosa dohot hamagoani.
ima peristiwa penggenapan. Amen, martang yang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan di naung saur hatam nabadiai di tonga-tonga ni parsauran nami di bagasan mingguon. Apuli rohanami ale Tuhan leho kami hagogoon asa gumogo kami mangodopi aka parukilon aka namasa di humaliang nami ale Tuhan. Ajari kami asa marsihohot haporsyaon nami di bagasan Yesus Kristus. Asa unang hutadiko kami Yesus Kristus alai lam ringgas mahami madohoti aka parmingguan. Aka pelayanan kategorial dolan akana asing na pinatupan ni huriam ale Tuhan. Ramoti mahami sudi nang aka ulaon pakobasion na pinatupan ni huriam naung dijahahon naking di bagasan tikting. Homa mangaramoti alai Tuhan asa makorhon pasu-pasu las ni roha dihami saluhuna di bagasan ho. Usobahami maho alai Tuhan jala tangihom matang yang nami di bagasan Yesus Kristus martang yang hami tuho. Amin. Maredehita sian buku ende nomor 525 ayat sada saudukna huhut penggalangan dana untuk kegiatan Paskah.
Matangnya koma peliata. Ale di bata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroani saluhut silion leho nadenggan doho nasa ulibasan nama uliutus. Kupasatami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho, sajalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasia kami pilihan on, pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silioleomi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Ali amanamina di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajomu, saya sao malamoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehoma tuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togiot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasat dame, jalo hamu ma pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur homma damena tu todim. Horas.